Ma vaker nikaske negde drom ka cide ili nešto planiringjan. Avdisutno vakti nane sa amala okola kola arsana tuja. Ani pa sa o manuša nane iskrena ked phenena: Srekno, srekno nek ovel tuke. Kher gradinela pes bloko po bloko. Ama šaj rušinela pes jekhe bilačhe dikhibaja upri leste hem jekhe bilačhe lafea. Adaleske muk to čutiba neka ovel tiro čuvari, a tire dejla tiri najglasno ilahija. I strekja nane ate te sikavela sekaske, nego te arakhela ko tiro kalbi. Kobor kerea lafi, doborom dea prilika vaverenge te zavidinen upri tute. A o zavist talo mirno nasvalipe. Koja hala i tuga, bah, avdisutno vakti talo agjaar, so sar samo udžarena te dikhen sar tu preperea, te šaj te osetinen pes pobare tutar. A tu ma dozvolin odova, phir ko drom mirno, mirno, gradin hari po hari, čutin mudro, soske o najšukar bukja stvoringje olen okola kola čutingje mirno ko piro drom, dok vavera lafi kergje, dok vavera rušingje, a tu gradingjan. O kjutibe nane slabost, odova talo tiro najbaro takati, tiro piko, taj tiro pobedimo džihadi.